yang mana oleh Allah yang telah memberikan kepada kita berbagai-bagai nikmat, di antara lain nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon na dua boh nikmat nyan kheueh, geutanyoe dapat merasakan bagaimana indahnya kehidupan dalam Islam. Dan deungon geubri taufik hidayah kepada geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala, dapat geutanyoe lakukan kewajiban nyang geupeurintahkan kepada geutanyoe, yaitu nyang geutanyoe lakukan, yaitu seumayang Isya dan seumayang sunat, yaitu seumayang tarawih. Seulawat beurnada dan salam marilah sama-sama geutanyoe sajikan kepada seorang yang hidup di tengah-tengah zaman jahiliyah, dekat dengan sumur Zamzam, tempat Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim menukil sejarah. Siapakah beliau? Itulah Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau merupakan Nabi akhir zaman. Beliau merupakan Nabi penutup segala anbiya. Beliau merupakan satu-satunya Nabi yang tak pernah lupa kepada umatnya. Dari semenjak lahir ke atas dunia hingga akhir hayat pun beliau tak pernah melupakan umatnya. Ummati, ummati. Bahkan di saat beliau hampir sakaratul maut, beliau tetap mengingat ummati, ummati. Watée Rasulullah hampir sakaratul maut, geuéh ateueh nimong Saidina Ali. Geudeungoe lé Saidina Ali, geukheun lé Rasulullah, "Ummati, ummati," sampai lhée goe geukheun. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala memerintahkan kepada malaikat Jibril, "Wahai malaikat, tolong tanyong bak Muhammad, apakah dia memilihku ataupun memilih dunia?" Geukheun lé Allah. "Kalau memang dia memilih dunia, akan kupanjangkan umurnya. Kalau memang dia memilihku, akan datang hari kematian pada hari ini." Sehingga malaikat geutreun gak meurumpok deungon Rasulullah. Geupeugah, Rasulullah geujaweueb, "Wahai malaikat, neusampaikan kepada Allah nyang bahwa lôn nyoe leubeh lôn piléh Allah deungon dunia. Kareuna kan dunia nyoe udeb nyang fana. Udeb meurumpok deungon Allah nyang udeb nyang seubeuna-seubeunarnya." Óh lheueh nyan, sehingga trok malaikat maut geunak cabot nyawöng Rasulullah. Watée keudika geucabot nyawöng Rasulullah, Rasulullah geusurak Rasulullah hingga lhée goe geusurak. Geutanyong lé Rasulullah bak malaikat, "Apakah keusakitan nyang lagée nyoe rupa nyang dirasakan oleh umat lôn singoh óh akhé zaman kepada umat-umat lôn di saat sakratul maut, dan keusakitan jih sama lagée dirasakan lagée sakét nyoe?" Geuseuôt, "Nyoe, wahai Rasulullah." Sehingga geumeudoa Rasulullah, geukheun, "Wahai Allah, lôn nyoe meurupakan nabi mereka, lôn nyoe meurupakan peumimpin-peumimpin mereka. Umat lôn hana jiteurimong keusakitan sakratul maut, ya Allah. Neubri bena keusakitan sakratul maut umat lôn, ya Allah, bah lôn nyang keuneuk. Mereka nyang sanggup meunahan sakratul maut." Coba geutanyoe bayangkan, Rasulullah sidroe nabi, Rasulullah sidroe rasul nyang geujamin lé Allah dalam syurga. Rasulullah geuseumayang malam sampai aki beungkak aki. Akan tetapi, watée sakratul memang geurasakan bagaimana kesakitan sakaratul maut. Coba geutanyoe bayangkan, geutanyoe soe geutanyoe? Nabi kon, lam syeuruga hana geujamin lom. Seandai jih, meunyoe hana geumeudoa lé Rasulullah di saat sakaratul maut Rasulullah, geutheun keusakitan tanyoe sakét, sakét tanyoe di saat tanyoe keuneuk sakaratul maut, kadang tanyoe di saat keuneuk maté, payah geukreueng lam kamba, kiban dan teubeu-teubeu, teupo-teupo. Seandai jih hana geumeudoa lé Rasulullah, kon lagée tageurasakan lé ayah geutanyoe nyang ka lheueh geuwoe keupada Allah, watée taeu sakaratul maut, kon lagée nyan, seandai jih hana geumeudoa lé Rasulullah. Maka daripada cinta geutanyoe keupada Rasulullah, leubeh awai Rasulullah cinta keupada geutanyoe. Maka geutanyoe syukur keupada Allah, bék tuwoe keupada Rasulullah, dan meuseulaweuet sabe keupada Rasulullah. Kadang seubahagian ureuëng na dikheun, keupeue tameuseulaweuet keupada Rasulullah, seudangkan Rasulullah nyang ka geujamin lé syeuruga lé Allah. Keupeue tameuseulaweuet keupada Rasulullah? Kon peureulée amalan kon keudroe teuh, kadang seubahagian meunan geupeugah lé ureuëng. Geutanyoe meuseulaweuet keupada Rasulullah ibarat taboh ié u lam drom. Drom ié nyang drom nyang ka peunoh. Geutanyoe rot iyup. Maken le taplè, maken le rô u ateueh teuh. Nyan meunan cit. Maken le geutanyoe meuseulaweuet, maken le syafaat geutanyoe óh singoh meureumpok di uroe akhirat. Maken le meuseulaweuet, maken le syafaat keupada geutanyoe. Selanjutnya, kepada al dan sahabat beliau sekalian, dan kepada ulama muqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong sidroe sapat dan ulama muktabar selaku lampu penerang bagi geutanyoe, sebagaimana geukheun lé Rasulullah, "Al-ulama hum masabihul ardi," ulama nyang merupakan lampu donya. Seandai jih hana ulama, geutanyoe seupôt udeb lam donya. Kon seupôt hana lampu, seupôt geutanyoe hana taturi teuh nyang hareuem, hana taturi teuh nyang hareuem, hana taturi teuh nyang makruh. Maka dengan adanya ulama, geutanyoe taturi teuh nyang hareuem, teuh nyang makruh, teuh nyang batil, dan teuh nyang jeuet tapeubuet. Selanjutnya, kata ta'zim wal ikraman kami kepada Teungku Imum, kepada Bapak Syik, kepada tuha peuet tuha lapan, kepada tokoh-tokoh masyarakat, dan kepada Bapak Dusun, dan kepada ketua pemuda, dan yang teristimewa sekali, kata ta'zim wal ikraman kami kepada seluruh kaum muslimin wal muslimat. Sigohlom lôn leubeh dilée lôn peugah haba leubeh panyang, leubeh dilée kamoe memperkenalkan diri. Kamoe nyoe merupakan mantong santri di dayah Mudi Samalanga nyang bernaung di bawah kabilah Nahdlatul Abrar. Hinan meusapat di kala malam Jumat, kamoe meusapat mandum hinan na nam boh kacamatan. Kacamatan Dewan Antara, Nisam, Nisam Antara, Banda Baru, Sawang, Muara Batu. Hinan kamoe malam Jumat hinan meusapat. Di keudika kamoe meudalae hinan nyang kabilah meusapat. Di keudika muhadharah hinan meusapat. Di kamoe hinan nyang kabilah, lagée umpama ka saboh ayat. Meuseu di keudika teukadang na adé-adé dating ataupun nyan meuseu hana gurée pulang keu ureuëng kabilah nyang pulang. Meunan cit meuseu tanyoe-tanyoe nyang hana pat mulang, tamita keu gurée kabilah juga nyang pulang. Nyang artian ureuëng dalam jeueng kabilah nyan. Seandai jih kadang na di antara mi ataupun di antara ayah nyang ingin kadang neunak jok aneuk neuh keudeh u dayah Samalanga, kadang hana neuturi meusidroe pih, nyan jeuet neuhôi salah sidroe dari kabilah Nahdlatul Abrar, ataupun jeuet neuhôi salah sidroe dari mewakili dari Kacamatan Banda Baru. Kadang pih hana soe neuturi, nyan jeuet neuhôi nyang tukang bina nyang aneuk miet barô nyang kawasan maséng-maséng kawasan droe. Ya, tiap berarti meunyoe blah noe tu, meunyoe Kacamatan Banda Baru, berarti nyan nyang kalon tanyoe di bawah Kecamatan Banda Barô. Ayat nyan nyang kamoe teuntang peukeunalkan diri. Nyoe kamoe nyoe kon jak meuceuramah keunoe, nyang artinya kamoe jak silaturahmi. Kadang kala eunteuk dalam kamoe menyampaikan na kata-kata kamoe nyang dapat bermanfaat, nyoe neucok. Meunyoe kata-kata kamoe nyang hana pat neucok manfaat, maka kamoe lakée meu'ah. Maklumlah kamoe kon gurée dan kon peundai, kamoe nyoe mantong sidroe santri nyang mantong duek, mantong beulajar. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, umi dan ayah yang berbahagia. Nyoe watée perubahan-perubahan demi sedikit, detik meugantoe deungon minét, minét meugantoe deungon jeuem, jeuem meugantoe deungon uroe, uroe meugantoe deungon minggu, minggu meugantoe deungon buleuen, buleuen meugantoe deungon thon. Watée beurokon, seolah-olah Ramadhan nyang mantong treb, hana tapreh-preh, seolah-olah mantong jiôh Ramadhan. Nyoe hana that-that. Ramadhan nyoe karab jitinggai di geutanyoe. Nyoe meurupakan malam nyoe adalah awal daripada pembahagian nyang keulhée. Nyang peurtama adalah makrifah, nyang kedua itu minan nas. Nyang peurtama rahmat, nyang keudua maghfirah, nyang keutiga adalah itqun minan nar. Nyoe adalah daripada peurmulaan daripada pembahagian nyang keulhée. Ramadhan merupakan hujan keampunan bagi orang-orang nyang tem meulakée. Geupeugah lé Rasulullah, "Idza jaa syahru Ramadan," apabila datang bulan Ramadan, "wa futihat abwabul jannah," geubuka mandum pintoe-pintoe syeuruga, dan geukunci mandum pintoe-pintoe neuraka, dan geuikat mandum-mandum syaitan. Kadang-kadang buleuen Ramadhan nyoe geutanyoe leubeh mangat teuntang ibadat. Dan tajak masjid leubeh mangat, tajak madrasah leubeh mangat. Pakon? Dikarenakan syaitan ka geuikat. Hana lé soe goda geutanyoe. Meunyoe barokon na tukang goda geutanyoe, syaitan nyang tukang goda. Meunyoe jinoe hana lé, syaitan ka geuikat. Man na cit takalon ureuëng ladôm hana jiseumayang kok. Na takalon ureuëng hana jipuasa kok. Nyan berarti, sebagaimana feureuman Allah, "Innal jinni wal insi, inna syaitani jinni wal insi." Syaitan na bagi dua, na bagi dua golongan. Syaitan jin dan syaitan manusia. Nyan meuteumé takalon watée buleuen Ramadhan, hakikat ureuëng brok takalon watée nyang tingkah laku jih di ketika buleuen Ramadhan. Meunyoe buleuen Ramadhan hana jiseumayang, buleuen Ramadhan hana jipuasa, buleuen Ramadhan hana pernah baca Al-Quran, nyan berarti nyan sebagaimana geukheun Allah, nyan berarti jin manusia, syaitan manusia. Man berbentuk manusia saja, nyan hargai syaitan. Man berbentuk dengan manusia. Dak eu akai nara ureuëng, bukan hana kan untuk buleuen Ramadhan. Meunyoe buleuen laén, karena dipengaruhi oleh syaitan. Meunyoe buleuen Ramadhan hana lé pengaruh syaitan. Hakikat droe berarti. Meunyoe brok buleuen Ramadhan, berarti nyan hakikat droe brok, bukan pengaruh daripada syaitan. Pakon lagée nyan, bak geutanyoe na geubagi dua boh golongan. Nyang peurtama geubri akal lé Allah, nyang keudua geubri nafsu. Berarti nyoe ureuëng nyang nibak buleuen Ramadhan nyan, nyan kon lé syaitan, nafsu, kon lé syaitan nyang peungaruh geuh nyan, nafsu geuh nyan geudahulu, nafsu geuh nyan ka brat dibanding dengan syaitan. Kiban nyang geukheun dengan akal? Akal sifatun tumayyizu biha syarrun wa su. Satu sifat yang dapat membedakan antara kebaikan dengan keburukan. Geutanyoe na geubri akal lé Allah Subhanahu wa Taala. Taturi tah nyang geupeurintahkan lé Allah. Taturi tah nyang geularang oleh Allah. berarti geutanyoe na akai. Seandai jih, meunyoe takalon ureuëng hana, lagée bunoe tapeugah, hana geuseumayang, hana geupeurintah nyang geupeurintah lé Allah, toh nyang geularang lé Allah, teutap geupeubuet. Nyan jeuet takheun ureuëng nyan nyang bahwa hana akai, nyang na utak. Pakon bak nyang geukheun deungon akai nyang tukang membedakan antara kebaikan dengan keburukan. Lagée nyan hana geuturi toh kebaikan toh keburukan, berarti nyan hana akai, nyang na utak, ya kan? Nyang geukheun nafsu, sebagaimana geukheun Allah, "Innan nafsa la ammaratun bisu." Nafsu jadi yang memerintahkan kepada perbuatan yang buruk. Jadi nafsu diperintahkan bak teumpat buruk, seunang jadi bak teumpat nyang maksiat, nyan leubeh seunang nafsu. Bak teumpat nyang geutham lé Allah, nyan nafsu leubeh seunang. Nyoe buleuen puasa, buleuen Ramadhan merupakan buleuen nyang le that keulebihan. Di dalam buleuen Ramadhan nyoe na teudapat saboh malam, yaitu malam Lailatul Qadar. Sebagaimana dalam Al-Quran, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahri." Apabila na teudapat nibak buleuen nyan, na teudapat malam Lailatul Qadar. Di ketika malam Lailatul Qadar, na rôh taibadat. Nyan leubeh gét taibadat 1000 buleuen. Ibadat nyang simalam nyan, nyan leubeh gét daripada dibanding taibadat 1000 buleuen. Man 1000 buleuen padum thon? 1000 buleuen, biasalah 83 thon peuet buleuen. Nyan simalam taibadat, nyoe seandai jih tarumpok malam Lailatul Qadar. Man pajan malam Lailatul Qadar? Na saboh riwayat nyang bahwa malam-malam nyang ganjil bak akhé, malam 21, malam 23, malam 25, 27, 29. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe nyang na disinoe, tameulakée bak beurôh taibadat di ketika malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Kadang seubahagian ureuëng peugah malam Lailatul Qadar siyueb batée, nyan dong hana batée. Maka hana batée, batée buleuen puasa, batée hana batée rumoh dunia. Bak dikeue rumoh na bahu. Jadi batée keuneuk beureutoh rumoh. Nyang ka lagée nyan, nyan berarti ka kadang nyan soe-soe dah peugah, bak ureuëng peugah, peugah hadra lagée nyan ju. Tanda jih na bahu dikeue meunasah nyoe. Di puasa tu biasa meunasah laén. Baik si pakai malam Lailatul Qadar. Hai dah peugah rumoh. Ciri-ciri nyang bahwa misalnya di malam Lailatul Qadar, uroe malam ni teunang, hana su licén, nyoe singoh uroe, berarti uroe hana seuuem, hana leupie. Pakon? Dikarenakan malaikat geuék u langét nyoe. Malam Lailatul Qadar malaikat mandum geutreun. Oh, watée geuék, uroe geuék lom. Watée geuék berarti nyan, berarti uroe hana tarek dan hana leupie. Teunang uroe. Lagée-lagée bunoe uroe hana seuuem, hana teunoh, kadang sibeulah. Bunoe hana seuuem, hana tarek bunoe. Ha. Bak hana tarek, kadang sibak macam lakée bak Allah Subhanahu Wa Taala. Watée malam Lailatul Qadar, beurôh tanyoe dalam ibadat. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, umi dan ayah yang berbahagia. Geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum." Geupeuwajéb bagi geutanyoe berpuasa sebagaimana geupeuwajéb kepada ureuëng-ureuëng nyang sigohlom geutanyoe. Berarti puasa nyoe kon untuk geupeubrat tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Padahai geupeurintahkan kepada umat-umat sigohlom geutanyoe. Keupeue untuk tapuasa? Untuk tacapai titel la'allakum tattaqun. Kiban cara untuk tacapai nyan? Kon hana meumada geutanyoe tapuasa, tatheun deuk dan tatheun grah mantong. Harus tajaga puasa geutanyoe. Hal-hal yang dapat membatalkan pahala puasa, hal-hal yang dapat mengurangi pahala puasa geutanyoe, nyan harus tajaga. Pakon tajaga? Untuk neuk tadapat la'allakum tattaqun. Meunyoe geutanyoe tatheun deuk, tatheun grah nyan han tacapai la'allakum tattaqun. Man puasa tanyoe ka hana lé geutuntut singoh uroe akhirat. Nyang artinya geutanyoe han trok nyang tujuan geutanyoe la'allakum tattaqun. Meunyoe seandai jih hana tapeulihara mata geutanyoe, jangankan takalon nyang hareuem, mata nyang meukruh hana geukalon. Abah geutanyoe, jangankan tapeugah nyang hareuem, meunyoe ata meukrôh han jipeugah. Meunan cit miyueb tanyoe, jangankan ata nyang hareuem tadeungoe, meunyoe ata nyang meukrôh han jideungoe. Nyan untuk tacapai la'allakum tattaqun. Geutanyoe udeb lam donya nyoe kon udeb inoe mantong, pakon untuk tacapai la'allakum tattaqun, untuk geutanyoe singoh neuk aman di keutika geutanyoe ka maté teuh. Di keutika geutanyoe maté teuh, nyoe ka teugohlom keu ureueng nyang la'allakum tattaqun, aman geutanyoe taéh singoh óh uroe ka di keutika ka maté geutanyoe. Bak singoh udeb idéh dalam kubu nyan, hana teuoh kiban keuh udeb dalam kubu. Sidroe teuseupôt, sigoe nyoe bayangkan, tatamong nyang tuha kiban seupôt, apalagi nyang lumpah, hana soe peungon teuh. Kadang geutanyoe na hareuta teuh, rumoh geutanyoe lagak that rumoh teuh. Hana tapuwoe sidang rumoh. Meunan cit takheun, ureueng rumoh brok pih hana, kadang rumoh brok pih hana puwoe cit, saban cit. Meunan cit kadang tanyoe na keukayaan jabatan tanyoe. Trok nyang kubu saban cit mandum. Coba tanyoe kadang watèe uroe nyan na pernah tajak kubu. Hinan hana turi bak kubu, toh ureueng kaya hinan, hinan, toh ureueng gasien, saban mandum hinan. Nyang artian trok na mandum saban. Geutanyoe kadang cinta that kadang keu peurumoh teuh, cinta that keupada aneuk. Pada akhé jih putôh lé ngon tanyoe. Nyang putôh mandum, hareuta putôh. Nyang tanyoe miliki putôh. Geukheun lé Imam Ghazali bak, "Cintailah apa yang kamu kehendaki. Tapi ingat, suatu saat, apa yang kamu cintai akan berpisah denganmu." Geutanyoe cinta kepada hareuta, geutanyoe cinta kepada aneuk teuh, nyan akan meupisah geutanyoe. Pajan pisah? Di keutika maté. Mantong nyang hana meupisah geutanyoe, lagèe geupeugah lé Rasulullah, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa salasatin, sadaqatin jariyatin, wa ilmihi yanfa'u bih, wa waladin salihin yad'u lah." Nyang keu nyan berarti nyang hana meupisah deungon tanyoe. Nyang peurtama adalah seudeukah jariah. Geutanyoe le hareuta teuh, hareuta olah, kiban taolah, hareuta nyang taolah tainfak keupada bak teumpat nyang geuyue lé Allah. Ka ta, meunyoe seandai jih ka tawakeuh keupada masjid, ataupun ka tawakeuh bak teumpat nyang geuridha lé Allah, taseudeukah keu dayah, nyan berarti hareuta nyan dapat nyang ilée keupada geutanyoe, nyang teuka membantu geutanyoe. Meunan cit na aneuk geutanyoe, meunan cit na ileumèe geutanyoe nyang beumanfaat. Nyoe ileumèe geutanyoe, nyoe tapeurunoe aneuk teuh, ataupun tapeurunoe ureueng laén. Nyan nyang tapeurunoe nyan, nyan jipeurunoe ureueng laén lom, nyang keu nyan dan dilée keupada geutanyoe. Seandai jih geutanyoe han jeuet tapeurunoe, aneuk han jeuet tapeurunoe, maka jih nyoe ureueng inong nyoe sangat peunteng untuk tuntut ileumèe. Pakon peunteng nyan? Aneuk watèe ubit pun hana bukan bak ureueng chik gagah, teutap bak ureueng inong. Al-ummah madrasatul ula. Ureueng inong madrasah nyang peurtama. Meunyoe ureueng inong han jeuet sapeue nyan, aneuk bangai. Maka ureueng inong nyang harôh bicara geudidik aneuk. Watèe phon ka geupeurunoe, ék dikeue watèe geuhayôn. Bèk tapeudeh lagu bak ubeut, ka ék dikeue nyang hana teutanam watèe ubeut. Maka harôh tapeudeh, ureueng inong harôh beujeuet ileumèe untuk geupeurunoe aneuk geuh. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe adalah aneuk nyang saleh. Nyoe nyang peunteng that. Pakon? Meunyoe na aneuk teuh, aneuk nyoe dapat jeuet sibagai malapetaka bagi geutanyoe. Aneuk teuh jeuet sibagai peunawa bagi geutanyoe. Pakon lagèe nyan? Dikarenakan bak tadidik. Meunyoe seandai jih ka tadidik, nyoe aneuk nyoe akan dibantu geutanyoe di keutika geutanyoe ka tawoe bak Allah. Meunyoe seandai jih aneuk nyoe hana tadidik, hana tadidik, nyoe malapetaka bagi geutanyoe. Pakon malapetaka bagi geutanyoe? Di saat geutanyoe ka maté teuh, seandai jih geutanyoe teuh ka maté teuh, nyoe aneuk na meuteupeu. Ileumèe agama hana tabri, meusapeue dan tabri. Nyoe meunan geumaté tanyoe, nyoe ka hareuta tanyoe ka jimeurubah teuntang hareuta. Nyan akan tapreh ancô di dalam kuburan, meunyoe seandai jih nyan. Meunyoe seandai jih na aneuk geutanyoe nyang saleh, abéh jiwoe mandum ureueng tinggai aneuk hinan jimeudoa, "Ya Allah, nyoe ureueng chik lôn, ya Allah. Beuneusayang keupada ureueng chik lôn, ya Allah. Seumasa lam donya nyoe, sebagaimana geusayang lôn, hantom peureunah geusakiti lôn. Nyoe neusayang keupada aneuk keu ureueng chik lôn kana nyang kupu nyoe, ya Allah. Bèk neusiksa ureueng chik lôn nyang keupeue, ya Allah. Neupeubeungoh keupeue ureueng chik lôn, ya Allah. Dikarenakan ureueng chik lôn sangat geusayang keupada lôn, ya Allah. Doa aneuk meunyoe keu ureueng chik hana hijab, meunan cit doa ureueng chik keupada aneuk hana hijab. Maka ureueng chik meudoa nyang gèt-gèt keupada aneuk. Bèk watèe digè teutateukeun peureuloku keu aneuk, geuteurimong, paléh aneuk nyang meudarat droe cit. Maka meuseu tanyoe digè-digè bèk tameudoa keu nyang keu aneuk. Meunyoe digè watèe ta'i mantong, geuteurimong nyan, teungoh digè that geuteurimong nyan. Tameudoa aneuk paléh, watèe paléh meudarat droe cit, pajan meudarat di keutika ka tawoe nyang keubu. Bak doa ureueng chik hana hijab, doa aneuk hana hijab. Maka meunyoe tanyoe digè-digè daripada meuseu ureueng teuh nyang kana sinyak nyoe, bèk kheun meurangga peue aneuk, bèk teuna aneuk. Di keutika geuteurimong lé Allah, nyoe nyang meudarat droe cit, pajan meudarat droe di keutika ka tawoe nyang keubu. Jinoe neueu kiban. Aneuk geutanyoe, cuba bayangkan tanyoe nyang na aneuk, sah padit na idong aneuk geutanyoe. Pat beurada aneuk geutanyoe jinoe. Maka jih harôh tadidik, harôh tabaca ileumèe agama. Pakon? Dikarenakan untuk neuturi soe Allah, neuturi soe geutanyoe. Bak geutanyoe udép kon hinoe mantong. Udép geutanyoe harôh geutanyoe perbaiki sigohlom geutanyoe meuninggalkan dunia, beuawai geutanyoe tinggalkan dunia. Meunyoe ka dunia, dunia ka maté teuh. Jeuet tanyoe talét hareuta, akan tetapi beutapeubuet hal-hal nyang wajéb lé Allah Subhanahu wa Taala. Hanya nyoe nyang dapat lôn sampaikan. Keusimpulan nyang bahwa geutanyoe nyoe bulan Ramadhan, perbanyakkanlah amalan geutanyoe. Beuteucapai geutanyoe sibagai la'allakum tattaqun. Beumeurumpok keu titel geutanyoe, titel la'allakum tattaqun. Kon meumada geutanyoe tapuasa, tatheun deuk dan tatheun rah, harôh tajaga hal-hal nyang membatalkan pahala puasa dan hal-hal nyang dapat mengurangi pahala puasa. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Doa akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.